Namo Buddhaya. Icche ami janibonge Buddho amolot ikko dasi mile Brahmonye daittun mugor hene hei murinei muri hidikke gurinei sorgot jonmo oyegoi, Buddhor ashirbad hidikke guri pelo, bistarito ami icche janibong. Ek somoyot Bhogoban Buddho tar sijjogunnoi loge gurinei dejot gurot ucche. Balokkani jaga gurode gurode sejendi Kosol rejjot Thun name ekkan Brahmono adamot lummegi. Thun adamo Brahmon manuchchune mittha dristi ebong Buddho Dhormo Songhor bicchej bhokti no elo. Tara Bhogoban ejer sunine suni mono duk olak, mono huji oi no parlak. Bekkune sinde gurilakke, Soromon Gotome ama adamot ejer, judi te 2-3 din iyot thaide oi, sale Thun adamor manuchchune bek Brahmonunore Buddho dhormot dikkito guribo. Iyen babine babi Brahmono dhormor porihani gudibo tara mone gurilak. Senottei tara iyot Buddhor no ejanai mongol mone gurilak. Te jeno idu no eje se upayan togade togade te tara hi gollak? Sora parot je gattanit nuoani elo, se nuoani lugei toyonnoi. Aro je regaun elak, siun bangi peleyon. Te pode pajare je jirebatte je mane dhormosala elo, dhormo ghor, jiyanire sekkene pantosala hodak. Pantosala ole sibe ekko Bangla sobdo, nahi Bangla iye bottomane patsala obo. Jai hok, jirebar ghor ba jekono gum jebar ghor oi pare ai, kintu otitittei ba pode gade thonne ai siyeni. Te je somosto huo elak pani hebatte, siyuno tara hi gollak, her hur pele dilakkoi huonot, tuj pele dilakkoi, ekkore hajor banei bana toyon, jahate Buddho ele pani matro hei no pai para. Ikku gurinei huo rageyon tara hebatte siyottun. Te idikke gurinei hobulo golakke, judiyo ba Soromon Gotome ei adamot lumei di oi, sale tare otoba tar sijjounore hono jone somman no gojjo, salam no gojjo, hono jone gorot bujibattei piriyo no do. Bhogoban Buddho dibbo gyane tarar mono hoda hobor pelo, tarar je alochona bekkani hobor penei. Te tarare hoj penei doye gurinei mongol obattei tar sijjo songho somotto agajendi gurinei soragan par oyegoi. Ene ene sidu adamot luminegi ikko gajor tole bocchegi. Sekkene sei podendi hoyekjon mile hum horot gurinei pani hoja jadon. Tara Bhogobanore aro bhikkhu songhore diginei tare te hobulo gottonne, ei do Soromon Gotome lummegi ta sijjounnoi. Sindi hono jone rini no seyo, siyen hone hoi bekkune onno hittedi jeyonnoi. Sebeden tara panilloi pitte solat ikko Brahmono dasi Bhogoban aro bhikkhu songhor proti monan prosonno oye, mane tarar proti bhokti oye. Tara hiyettun ekdom tara hiye rong potpotti ei santo sisto digine digi ta monan ekdom sroddhai buri jeyegoi. Tarare podot adi ette ette bol bucche siyan babinei pani saj gorer obol, siyen babinei te hi gollo, tar hummuttun te pani dilo. Te sinde gurilode adammiuni more mare fele paribak, hoito mare fele paron, tobu mui hoide ecche pani dim. Te eibabe gurinei tar loge je mileun elak tara mana gurileyo te pani dilo. Emon gurinei Bhogoban Buddhor proti tar sroddha chitto utponno oye, sei paniyeni bhikkhu songho Buddho sagine sagi tara atteng done doi pani helak. Hintu hummuttun ek pudoyo pani no humilo. Dasibo iyan digine digi aro amok oye. Te Changma hodadi dasi hole hi hobo? Sagorani obode ai. Mane jibe bojor lakko gabur thai Changma hoda, sidikke obo, hintu Brahmono dhormot tara dasi raganne ai. Sekke amolot hini hini ragedak mileunore. Manuj, hono ekko gorib manuj ta jibore biji hedo ai, tenga dinei di ta idu 10 bojor ba 20 bojor ba 1 bojor sidikke gurinei tara biji hanne, se binimoye tara gorot jeinei je ham guri pannoi. Te Bhogoban Buddhor guno mohima buji parilu, tar sroddha bhokti aro bej hi hoide garo oye. Sebeden sroddha bhoktiye te je pani dilu, sei bhikkhuniyo icche moto pani helak. Sebeden ebabe gurinei bekkune pani heleyo paniyan no purelo. Te Bhogoban Buddhor guno mohima sinde gotte gotte huji mone tar sei pani boron hummulloi te goro mukke gelogoi. Indi Brahmonuni sunilak tar dasibo Buddhore pani di. Te mone gorilode ei dasi milebo mor protigga bangi di. Te more ninda guribak Brahmonuni. Rage ta heye girgira ducche. Sei dasi milebo gorot ele Brahmonye tare sugorot sotte madit pelenei ade tenge egoja mara ducche. Te dasi milebo mocche. Te murinei muri Tabudingso sorgot jonmo oyegoi, ekdom deboputro onei oi. Tar punno probabe kolpobrikko jonmo oye. Dol karukarjo, mane huni huni, huni huni bananne o ek dak ei hat palong, thik sidikke dol dekte ekkan biman jonmo oye sorgo. Sei bimananot girine giri dol dol muk muni mukto soba lager dekte, sona rubo hoto kisu age. Idikke gurinei se loge aro tar ekkan pani boron sora jonmo oye. Debogonnabo sei dibbo sompotti bhog gora docche. Bhogoban Buddho Anando Bhantere hotte, "Anando, mottei hobuttun pani andoi ja." Anando Bhante holode, "Bhante, tun adammo manuchchune ikkini hoide houn bekkun huluk guri urai jeyonnoi, pani pa no jebo." Bhogoban Buddho di polla tin polla tare pani anibatte adej dilo. Te Anando Bhante tin polla tare hone hoi pani hoja jeye. Te jene je sayodi se hobo seroitti pani pelang be porelloi ebong bek sei hajor bijorani bekkani jiyegoi, baji jiyegoi, pon oye. Te idikke gurinei emon gurinei pani jelogoi, ekdom se hobuttun pani gongare mone hotte jeno ajar saun macche pani bane jemon sora bajinei, sora parot thanne adam hetketti bajinei jai, thik sidikke gurinei oi jiyegoi. Se amo gobar iyan digine digi Brahmonuni ekkore babilak, iyan Bhogoban Buddho riddhi bade ar hissu noi. Iyan mone gurinei bekkune dorelak. Dorine dori Buddho idu jene jei tar tengo padar tole purinei puri tare ta udije gurinei je harap ham gojjon, siyeni tara homa magilakkoi. Te homa maganar loge loge paniyan bekkan mile jiyegoi. Idikke gurinei riddhi digine digi bekkune amok oyon. Bhogoban aro bhikkhu songhor jei tarar mono huji lage, tara muo sehera dile, tarar hiye rong potpotti santo guri than. Ekdom tarare diginei bek Brahmonunor sroddha jonmelo. Idikke gurinei Bhogoban Buddhore tar hillettei tare, tar sijjo sumutto tare siyong hebattei tare phang gurilak. Sorgor sei debo konnabo tar dibbo sompotti panar karonan sindi gurilo. Hitte pelo, hon karone pelo? Dibbo gyane dinei bujilode Bhogoban Buddhore tar sijjo songho sumutto pani danor phole te debologot ei debo sompotti peyegi. Debo konnar monan huji naji udilo. Te sindi gorette, mui ikkini jeinei jei sei Bhogobanore bondona gurim mui, jar gun otuloniyo, jare bana olpo matro pani dan gurileyo sorgot dibbo sompotti pai. Sei Purush Srestho Sommok Sombuddhore mui salam gorim mui, ebong tattun sodhormo bani suninei suni bobissotot mongol bidan gorim. Mui monijjoro hulot jeinei jei sommok pot sei protiponnore samanno pani dileyo, dan dileyo je boja phol pai siyan prochar gorim mui hor. Iyan babinei debokonnabo huji mone tar hajar opsora bereye gurinei tar sei dibbo biman sumutto debo riddilloi debo onubhob prokaj gotte gotte tun adamot sei ek jak manuj elakke siyot lummegi. Ei debokonnabor dibbo alok goda tun adamanore bekkan alokito gurilo por gurinei. Sobat bocche manuchchune ei debedagun, ei dibbo biman iyeni diginei digi amok olak, bekkune hoda no hone juro gurinei sei thelak. Bekkune mone mone hodonne, "Bhogobanor iyan aro hi lila?" Debokonnabo sero hittey alo sorenei, alo sodok sorenei sore te madit laminei Buddhore bondona gurilo. Te Bhogobanor thengot tole ponchangol gurinei bondona gurinei guri Bhogoban Buddho debokonnabore pujor gurilode, "He Debi, tui sona loi bereye gurinei, sona olongkare bereye ei nogoanot gurinei guri panit jol kirira guri guri, ortat pani hara helanne ai, panit jemon ami sigon thagotte hara heli sidikke hotte jolo kirirai tui hujiye agoj. Ei dibbo porbo moddhe tui bichoron guri guri nijo attoi tui hoide mane hujiye agoj." Aro edikke guri balukko gatha agon, iyun no sunim. "Tui hon punyor phole iyen pelegoi, hon punyor phole sorgot jeyoi?" Thik guri pijor gorette. Te debokonnabo te Buddhore je dasi obostai je pani dan gojje, ta sijjore pani dan gojje, siyeni bekkani sonelo debokonnabo. Debokonnabo aro sonelo, "Ei Brahmonuni hoide more mare felenei mui sorgot jonmo oyongoi." Te Brahmonuni bekkune buji pallak, kormo pholo somporkeyo jani parilak. Nijo sokke iyan diginei digi bekkun Buddhor proti tara bhokti sroddha jonmo oye. Ek dagi dhormo hoda suninei srotapotti margo phol lab gojjon. Te bises gurinei sei debokonnabo margo phol lab gojje. Ei sommilito ei mane hi hoide jidukko adamme manuchchun egottor oyon, bekkunor Buddhor dorson, Buddhor hoda sunana, debokonnabore degana bekkanedi upogar oye, bekkun hi hoide sommok dristi oyon bilinei. Iyan olode Biman Buttu name je kahini age Tripitokor Khuddok Nikayot. Te tumi aro dole puri pariba, tumiyo jeno idikke gurinei sorgobasi oi paro. Jara jara sej iye pottom hoite thum song amar Buddhor hodani sunila, tumi hi hoide aja gorong hub monojog dinei sunno, mui tomare bhokti sroddha degilung, haron bhokti sroddha no thele Buddhor hoda suni no pare. Hoito hajaro moddhe bana ekjon guri tanne suneye. Te senotte olode tumi aja gorong osej punno ham guri pariba. Te dhormo hodani aro tumi monojog dinei sunno, hiyong mondirot gele dole dale adong hajor digili sini hajeba, te Buddhore pani ini budoli diba, golochun olode Buddhor siyong dunne se golochun poriskar gurinei majiba, ei siyeni guriba, adong hajorani hajeba. Te ebabe gurinei toma hiyongot judi bhante than, dhormo guru than, tarare bhoktiye bondona guriba, Buddhore bondona gurinei batti anginei ebong dhormo hoda sunibatte hojoli guriba. Monottun jiyan proshno jage siyan proshno guriba, te tomare dol dol uttor diba. Te haje idikke gurinei tumi punyo ham guriba ebong bap ma unore seba guriba, jara mok loyo, nuo nuo, jara nek loyo, tumi nege muge dole hoda batta dora docche guri soliba. Te ebabe gurinei sotkormo guriba, tomar po jigunore susikka diba, jeno haror loi sutruta no oi, sutruta monobhab no eje, hingse hingsean no eje, dole than para gurinei dol jinissan sigeba. Te ojo babaj hona, tar poredi lub gorana, hingse gorana seni no segeba. Te ebabe gurinei tumiyo gom ham guriba, toma po jigunoreyo gom ham segeba. Te idikke gurinei bap mare seba pujo gorana, bap mar loi neng mukkoi hujje bajana, siyan bari omongol okolyan, haror suk santi noi je. Senottei tumi bekkun suge thago. Aro hone hon jagattun dhormo hodani sunor, tumi judi more hojoli gurinei, tumi doye gurinei janode hoi, mui aro bej huji ong. Te sekke hobor pang, hon adamottun, hon hon jagalattun mo hodani suni padon.